Thessalonikate khatna a lian 5. Sanggamte aw, tu-in a ni le a hun thu kong gelh ding uh kisam lo hi. Ahang in zan a guta bangin Topa ni hong tung ding cih teltaka na theihsa uh ahi hi. Mite in lemna le muanna a cih laitakun naupai numei nausuah natin a tut bangin amau tungah thakhatin siatna tung dinga, amaute a suakta kei ding uh hi. Ahi hangin sanggamte aw, no na hih uh leh guta in a phawn banga hih ni in hong phawn dingin khuamial laka om na hi kei uh hi. Note na vekpi un tua khuavak tapate le sunlai tapate na hi uh hi. Eite tua zan ahih keh tua khuamial ah i hi kei hi. Tua ahih tak ciangin a ihmu midangte tawh kibang loin a kigingsa le ei le ei ki-uk zo-in om ni. Ahang in a ihmute zanin ihmu a, zukhamte in zanin a kham uh hi. Ahi hangin eite sunlai-a i hih nungsangin eimah le eimah ki-uk zo-in upna le itna awmdalin bulhin lametna siklukhu-in hotkhiatna khu ni. Ahang in Pasian in eite ama thangpaihna thuak dingin hong seh lo a, ahi hangin i Topa Jesu Khrist tungtawnin hotkhiatna ngah dinga hong seh ahi hi. Eite i ihmu zongin, i hak zongin amah tawh i nuntak khawm theih nadingin eite adingin amah a si hi. Tua ahih manin tu-a na hihsa bangun khat le khat kihanthawnin na kikhantohpih ciat un. Tu-in sanggamte aw, note lakah nasep hahkatte, Topa sunga no hong ukte le no hong thuhilhte na zahtak ding uh kong sawl uh hi. Amau nasepna hangin itna tawh a sang penin na koih un. Khat le khat na kilem un. Sanggamte aw, a thadahte vauhilh ding, a zahkaite hansuah ding, a thanemte huh ding le mi khempeuh tunga lungduai dingin kong kun uh hi. Kuamah in khialhna khialhna in thuk kik loin, note khat le khat ahi zongin, mi khempeuh tungah ahi zongin, migit na sawm tawntung un. Na lungnuam tawntung un. Thu na ngen den un. Hih in Khrist Jesu sungah note ading Pasian deihna ahih manin a piang khempeuh ah lungdam na ko un. Tua kha meikuang na mitsak kei un. Genkholhna thute na simmawhbawl kei un. Na khempeuh sittel un. A hoihte kiplet un. Siatna namte peuhmah na pel un. Pasian mahmah lemna Pasian in note hong siangthosak sinsen ta hen. Eite Topa Jesu Khrist hong pai cianga kawkbanna a om lo dingin na kha, na lungsim le na pumpite uh a bupin hong kepsak ta hen. Note hong sampa a muanhuai hi. Amah in tuate a hih ding hi. Sanggamte aw, kote ading thu na ngetsak un. Kinapna siangtho tawh sanggamte khempeuh na kihopih un. Hih laikhak sanggamte khempeuh tungah na sim nading uh Topa mai-ah thu kong pia hi. Eite Topa Jesu Khrist hehpihna note tawh om ta hen.